March kha 22 ni zingsang lam ciangciang leitung thuthang news tuamtuam nisuah nitumna a diakin ah Iran, Israel, American kido kikapna tawh kisai a lunglut huai le a theihnop huai thu le lat piang tuamtuamte tuni-in ah genna nei suk kik ni-in ah, a diakin ah tu sung teng Iran te in ah nidang a a zat ngei lo uh thauvui thautang lianpipite hong zangkhia in ah, leitung buppi in ah i it mahmah le i ngaih mahmah, a diakin ah ei Khristian te in ah i ki-angtanpih mahmah Israel te khuapi Jerusalem khuapi Iran te in ah ballistic missile lianpi tawh hong do hong kapna hangin ah hih thu tawh kisai leitung bup linglawng dipkua kipatau in ah. As you saw today, it's not just extraordinary, guys, that just yesterday I showed you the fake videos of the destruction of Pen. So, guys, Hih zah donga Iran te in ah a khauh pai thauvui thautang tawh Israel te khuapi lianpite hong do zawhna, hong kap zawhna lamdang a kisak mahmahna thu hi ta leh, American le England te galphual a lian mahmah a kipawlkhawm a a bawl uh a nih tuaka a omkhawm Diego Garcia a kici tua munte zong nasiatakin ah Iran te in ah hong do, hong kap, hong nuaina tawh kisai Iran te in ah nidang a a zat ngei lo uh missile tuamtuamte hong zatkhiatna hangin ah leitung bup in ah, hih bang dan ta hi leh American te galvante hi ta leh Israel te galvante hi ta leh mailam hun saupi a dingin ah zaza dal zo lo ahih manin ah hun sau semsem le lauhuai mahmah hi cih tawh kisai leitung buppi muhzia dotna question tuamtuam omte pen tuni-in ah genna nei suk kik ni-in ah, a masa in ah, Iran te in ah Muslim te hi ta leh ei Khristian te hi ta leh mun siangtho, mual siangtho, mun thupi a diakin ah biakna tawh kisai limlim ahih nak leh a ki-angtang mahmah Muslim te hi ta leh Khristian te hi ta leh Muslim upna biakna hi ta leh Khristian biakna hi ta leh a kipatkhiatna hi ta leh, a thuk mahmah a kiciaptehna mun Israel te khuapi Jerusalem hi in ah Muslim biakna hi ta leh Khristian biakna hi ta leh hih biakna lian ni-in ah a ki-angtanpih mahmah hi mah leh zanhal ni-in ah, hih Iran te in ah missile thautang a liankhia mahmahte tawh hih Israel te khuapi lian mahmah Jerusalem te dona kapna hong nei in ah hih tawh kisai pen a tomkim in ah gen hi lehang Israel te in ah mun thupi, mun siangtho a a ciaptehna mun hi in ah, thungetna cih bang dan a a neih tawntung hi in ah, in hih mun teng pen Iran te in ah nasiatakin ah hong nuai ziahziah in ah ahi zongin ah kamphatna tawh Israel te in ah, a missile thautang lianpipite pen na dalkhia zo, na hemkhia zo cih bang hi in ah, in a dalkhiat, a hepkhiat, a kapkhiat hangin ah, tua a dalkhiatna, a kapkhiatna a them a hawng a nengneng kiate pen tua khuapi kim mah tu veve ahih manin ah tua a kiate hangin ah inn le lo pawlkhat sia cih bang hi in ah, hih a kiatna hangin ah Israel te a si a liam bangmah gencianna kinei nai lo suak in ah hih tawh kisai pen leitung bup ah tu laitakin ah gam thahat, gam lian makai a diakin ah nitumna lam gam tuamtuam, EU gam tuamtuam cihte kipan American cihte in ah zong nasiatak khauh takin ah, warning khauh takin ah pia in ah, in tutunga kidona in ah biakna tawh kisai lo hi a diakin ah Khristian te in ah i kisak theihpih mahmah Jerusalem hih Iran te in ah hong do hong kapna hangin ah nakpi takin ah Khristian gam lian khempeuh in ah mawhsakna, mawhpaihna kinei khia in ah mailam ah, a nih veina ci phial mai ding maw, crusade gal kidona, Muslim le Khristian biakna kidona hong pian lohna ding, biakna bata i gal kidona hong pian nawn lohna ding pen nakpi takin ah leitung gam makai tampi takin ah hih tawh kisai warning pia in ah, hih bang dan biakna tawh kisai mun thupi, mual thupite pen Iran in ah a do teitei, a kap teitei a leh, a hih theih bangin ah Iran gam pen a yi kizu ding, a hih theih bangin ah kido kidal kinang ding hi ci-in ah khauh takin ah a diakin ah Khristian gam makai, gam lian gam that tampi takin ah genkhiatna nei in. Tom gen pak hi leng, Khristian le Muslim cih pen AD kum 1000 kim panin ah 1200 ciang, kum 200 sung bang giat vei vilvel crusade gal ci-in ah a hun hunin ah mangngilh kuanta a na kido tawntung hi-in ah, tom gen tu hi leng hih Jerusalem biakinnpi mah tua hun lai pek panin ah nakpi takin ah Muslimte le ei Khristiante in ah a kituh ciatciat hi-in ah, tom gen hi leng pen hih Israel gam kuam khempeuh in ah Uropa gam khempeuh, Europe gam khempeuh kipawlkhawm in ah hih Israel-te khuapi Jerusalem pen, hih Persian a kici Iran-te ukna cih khawng, Muslim upna, Muslim biaknate khut sung panin ah na dokhia, na lakhia cih bang khatvei le Muslim biaknate in ah amau biakna mah thukhun le bulphuh in ah na nei in ah Muslimte in ah na do zel cih bangin ah, cihnopna kum 200 sung tawntung bang pen crusade gal pen nasia takin ah a hun hunin ah a kido cetcet, a kido tawntung hi-in ah, Iran-te in ah tu tunga hih Israel-te i khuapi khat ahi Jerusalem khuapi a, Pasian tau ci ding maw, mun siangtho mahmah thungetna muna a kizangte hong do hong kapna hangin ah leitung buppi in ah lamdang a kisa mahmah le a lipkhap huai, a mulkim huai mahmah khat a a kheciamteh thupiang khat hong suak hi. A nihna ah, tu sung teng mah in ah Iran-te in ah cikmah huna a zat ngei lo uh missile thautang hizah a a lian le a khauh pai, a kimu ngei lo le nei ding zonga a kituat ngei lo, American le England-te i galphual sakhanpi pen India tuipi gei-a om Diego Garcia mun pen nasia takin ah hong do hong kapna tawh kisai in ah leitung buppi in ah lamdang kisa mahmah in ah, bang hangin ah lamdang kisa hiam cih leh Iran gam panin ah hih Diego Garcia mun pen a tai in tuat hi leng tai 2400 in ah gamla in ah, kilometer a tuat hi leng pen kilometer 4000 kim a gamla cih bangin ah, a beisa hun khempeuh in ah Iran-te in ah ka missile thautang neihte un ahih leh a gamla penpen in ah kilometer 1800, 1900, 2000 ciang cih bek tung zo hi cih banga Iran-te in ah official taka kician taka a tangko khiat hi in ah, cihnopna ah Iran-te missile thautang lian penpen le a khauh pai penpen a kiciamteh missile-te in ah hih American le England-te galphual sakhan lianpi Diego Garcia mun a kicihna kilometer 4000 bang a gamlatna mun pen tung zo lo ding hi ci-a pen ama upmawhna le khanmanna hi mah leh tu sung teng in ah hih Diego Garcia mun pen kilometer 4000 bang a gamlat hangin ah hong do hong kapna hangin ah American, England cih le leitung buppi kipatau kilinglawng in ah Iran-te in ah nidang ah a zat ngei loh le a lahkhiat ngei loh missile thautang lianpite tawh hong do hong kapna hangin ah, leitung buppi in ah dotna lianpi hong nei suak in, khatna dotna lianpi in ahih leh Iran-te in ah a beisa a lah missile thautang lianpipite sangin ah a khauh pai zaw le a lian zaw cihte pen leisung tawngah a selsim khinkhiat maw? Ahih kei leh a nihna ah amau hih zah thautang a lian a gol cihte a neih lian loh hangin ah a bel pawlpih Sente, Russia-te, North Korea-te galvan missile lianpipite pen a lei maw, ahih kei leh tuate pilna tawh a kibawl maw cih pen tu laitakin ah American le a kipawlpih teng a dingin ah a lunghihmawh mahmah le nakpi takin ah a dah mahmahna Iran-te in ah hih bang dan missile lianpipi a neih takpi a le pen Middle East kuam khempeuh hi ta leh, EU gam, Europe gam khempeuh hi ta leh, Iran gam a hehsak, Iran gam a nawngkaisak gam om nak le amau pen naseh li nai-a pen a galsai thei ziauziau ahih manin ah nakpi takin ah a lauhuai mahmah dinmun suak a, a diakin ah EU gamte bang hi leh hih bang dan thautang lianpipite dalkhiat theihna ding, kapkhiat theihna ding a gam sungah air defense system, thautang dalna kician taktak pen nei lo uh ahih manin ah a diakin ah i zugam tampi tak pen nakpi takin ah patau mahmah le lunghimawh mahmah uh hi. Tua ahih manin ah tutung in ah Iran te in ah hih bang dan ballistic missile thautang lianpipite Israel gam cih le American te galphual munte hong duh hong kapna hangin ah, hih bang dan thautang a lian le a khauh pai Iran te in ah a nei takpi maw ci-in ah nakpi takin ah, a lauhuai le a lipkhaphuai thautang lianpipite hong zatna hangin ah a kipatau mahmah le a kilinglawng mahmah hi. Iran te in ah bel a beisa kal khat val lai in ah a tangko khiat in bang hiam cih leh ko Iran te in ah a tawm penpen kha 6 sung bang sun le zan ciam lo thauvui thautang lot ziahziah theih nading a kicing thauvui thautang pen nei zihziah lai ung ci-in ah official takin ah genkhia banah tun ka zat dingte un ahih leh ka bawl thak uh missile thautang tuamtuam pen a kizang ding hi panin ah a beisa ka zat khempeuh pen tuma kum 20 kum 10 lai peka a lui-a ka koih missile tuamtuamte uh ahih manin ah a khauh theithei le a lauhuai theithei pen kizang nai lo hi. Tuate pen Israel le American te in ah damdam in ah na mu to ding uh hi ci-in ah tuma kal khat val lai pek panin ah warning a piak le a genkhiat ahih mah bangin ah tun zong Iran te in ah a genkhiat kammal tawh kizui in ah damdam in ah hong lak toto suak in ah in tom gen to hi leng a langkhat ah American le Israel te i galphual tuamtuam mun thupi tuamtuamte pen Iran te in ah a tawm a tam in ah hong nawngkaisak toto, leitung buppi lungsim hong khoih kha toto cih bang danin a langkhat ah, Iran te in ah pen Christian upna, Christian biakna le Muslim upna, Muslim biakna cih pen a nih tuakin ah a kido ding, a kimudah ding a, thu a bawlbawl le a kaikhawmkhawm mei bang hi leh, a tawhtawh suak in ah ahi zongin ah hih tawh kisai pen American te i galkap lam nasem Pentagon galkap len zumpi pan hi ta leh nakpi takin ah hih Iran te in ah biakna tawh kisai paulap in ah na hong sep loh ding pen thupi mahmah ding hi. Leitung gam khempeuh in ah zong i telsiam mahmah ding kul hi ci-in ah American te i galkap zumpi panin ah zong genkhiatna nei. Tua ciangin ah hih Arab gam kuam khempeuh a makaipi Saudi Arabia cihte in ah zong a tawntung in ah Iran in ah Muslim upna, Muslim biakna ci-in ah na paulap tawntung uh pen khawlbawl ta un. Bang hangin ah no, Muslim Kaaba, Muslim biakna ci-in ah paulap na hi uh leh ko Muslim gamte pen hong do veve na hi uh hiam? Hih kidona in ah biakna khat le khat kidona hi peuhmah lo hi. Iran gam le Israel, America no gam thum kidona bek ahih manin ah Muslim cih kammal biakna limlim hong paulap kei un la hong zang nawn kei un ci-in ah Saudi kumpi in ah khauh takin ah hih zong pen genkhiatna nei cih bang hi in ah. Tua ciang, hih Hormuz tuipi tung teng pen, tu laitakin ah lampi namkim tawh Iran lam pan hi ta leh American lam pan hi ta leh a uk zawhna ding, a control zawhna dingin ah hanciam tuak in, in tu laitakin ah Iran te i ni biuha zat hih tuipi tung control zawhna dingin ahih leh vunkuang neu, setli neu, a manlang mahmah, speed manlang mahmah, a leng zalzal cihte tawh tuate tungah mi nih le thum khawng pen tuang thei in ah, tuate tungah a tuangte in ah thau lianpipi khawng a law, a liang a pua cih bang, tua ciangin ah, missile thautang bang hi leh khat le nih tua tungah pua thei, tuate pan a, datsi, diesel gas a pua tembaw lianpipite pen a gei a pai in ah kap kha mek, a engine khawng va kapsak in ah, a kap zawh ciang a vilsa leng cih bang in tuate pen a za a tul a sim bang hi. Hormuz tuipi kuam in tuipi geigei, mual kawm, ken kawm cihte pen tua vunkuang neu nonote pen sel zihziah in ah a do nop, a kap nop ciang a va do pak, a do khit ciang a pen, bumang, taimang cih bang hi in ah, a banah missile thautang lianpipite khawng tawh a kim a pam, mual kawm, ken kawm, guam kawm pan a galkap cih bang in zanhal khatvei ni teng bang hi leh American te in ah hih Hormuz tuipi gei a mual kawm, ken kawm, guam kawm a missile thautang a kikoihna leisung tawng, missile a koih zihziahna mun pen American te in ah kinuaisak hi ci-in ah bel genkhiatna kinei in, in tu ciangciang hi leh American te in ah a do a kap uh pen tawm lo. a tawm loh hangin ah Iran gam sungah bangzah a cian lai ding hiam cih pen nakpi taka a lunglut huai mahmah in ah, kuamah in ah lei sung khempeuh mu thei lo, tel thei lo hi mawk in ah, American te in ah amau upmawhna dan bang hi leh 80 90% bang kisia hi ci-in ah genkhiatna kinei in ah, tua pen American te genna hi in ah, Iran lam panin ah bangzah cian hiam cih pen Iran te bek in ah a tel ding le a thei ding suak in ah, Iran te i genna le a kampauna tawh kizui in ah bel kha 6 kha 7 kim bang a do zo lai ding in ah, ena power nei ahih leh bel missile thautang lei sungah pen hau mahmah lai cih pen a kician mahmah suak in ah, American te a ding in ah a lungmuan huai nai het lo. A zo a lel cih bel kuamah gen thei om nai kei in ah, i cihnopna ah, American te in ah hih a do a kapna tawh kisai in ah zaza gualzawhna ngah ding pen tu ciangciang pen gen ding haksa lai, gen hun nai lo cih ding hong suak phut in ah, a sep a bawl ding pen nakpi takin ah tam mahmah lai. Israel te in ah zong kha khat sung bang dona kapna neih lai ding pen kul ding hi cih zong pen khatvei ni in ah genkhiatna nei cih bang hi in ah, tua ciangin ah zan ni bang hi leh hih Iran gambup a ding in ah galkap IRGC migilo gup khempeuh lak panin ah spokesperson a kici, thugenna a neipa pen Israel te in ah na hemkhia leuleu, na nuai giap leuleu cih bang hi in ah, nakpi takin ah kidona pen hong khauh pai semsem ding suak. Tua ciangin ah news thuthang tawh kisai pen a ni ni in ah manlang lua mahmah in ah, ni khat sung bekbek in ah news pen tam lua mahmah ahih manin ah, den a ka news ngaih khat bang hi leh, Donald Trump in ah galkap 20,000 val bang hih Middle East kuamah puak bei hi cih khawng zong, media pawlkhat in ah genkhiatna nei cih bang. Tua ciangin ah, tembaw cihte, van tha, van lam tha, tui lam tha cihte, lei lam panin ah ground operation cihte khawng zong pen American te in ah, bawl ding zong pen nakpi takin ah kiging mahmah hi ci-in ah zong thuthang nak tam mahmah in ah, a langkhat ah bel Donald Trump i lungsim ngaihsut zia a kampaute pen, a khanman hak mahmah hi, a tel hak mahmah hi ci-in ah i gen zel mah bangin ah, zanhal ni bangin Donald Trump in ah Iran gam kido kikapna ding tawh kisai pen a seng khat pen kisawh ta ding, kikhiam ta ding hi ci-in ah bel genkhiatna nei in, ahi zongin ah a kam panin ah aman tua bang dan a pulak hangin ah, galkap tampi tak pen puak behbeh, a puaksate zong hih Middle East kuam teng tung zo nai lo cih bang hi in ah, puak behbeh ding cih khawng pen zingvai nakpi takin ah hawmhawm lai cih hi in ah, cihnopna Donald Trump i kampau le a gamtat a nasep zia pen, a kitukalh kiaukiau cih ding hi in ah, a langkhat ah Iran gam mipite pen, ahih kei leh Iran kumpite pen a khem nop man, na lianpi a sep nop man hiam cih zong pen bel dotna lianpi cih ding hi in ah. Tua ciangin ah khatvei ni ah American te i F-35, galvanleng a neih teng lak panin ah nauhsong model a a kibawl, advance mahmah a kibawl, American dollar million 90 kim panin ah million 135 kim ciang bang man dia kigen hi in ah, hihte khat pen, Iran te in ah kapkhiatsak hi cih tawh kisai pen tu ciang pen media khempeuh ah dotna lianpi om suak in ah, leitungah mi minthang, mipil, misiam tampi takin ah zong hih tawh kisai a kapkhia takpi mah hiam ci-in ah dotna question lianpi om suak in ah, a kicet mahmahna khat ah bel a diakin ah Iran te video clip tomno ong lahkhiatna bel, F-35 a len zelzel kim lai pen puak kham in ah, a meidan khawng pen san gawp cih khawng in ah tua tawh kisai in ah pen, mipil thuthei tampi takin ah a confirm na, a kipsakna hong neikhia suak in ah, F-35 i cih ziauna sungah hih American te galvan tuamtuam cihte pen, sen tampi a na kikhen suk in ah F-35 bekbek pen bel sen li sen nga banga na om suk lai in ah F-35 A, B, C, D cih bang dan a om suk in ah gentehna banga A, B, C, D cih ciangin ah a sen sang, a sungah bang namteng set van kithun cih pen a sen sen a om in ah tua F-35 te pen a zuak cianga zong pen sumbawl sumzuakna sen a a zuak gam mawkmawk te ahih leh pen a sen niam lamte F-35 min veve ahi zonga tua pen zuak masa tu ciangin ah tawmkhat, American tawh a kipawl khawm pen ahih leh a laihawlte pia cih bang. Tua ciangin ah nakpi takin a it mahmah, nakpi takin a ngaih mahmah gam lian gam thate le a model sang mahmahte suak leisak cih bang hi in, American te F-35 cihte bekbek zong pen a sen in sen li sen nga banga kikhensuk ci hi in, hih tawh kisai pen leitung gam tuamtuam nisuah nitumna leitung gam laizang American tawh sumbawl sumzuakna a nei gam khempeuh in a beisa kum sung khempeuh a kipan nakpi takin a lei ziahziah, order ziahziah banah mailamah a lei ding gam tuamtuam zong om zihziah lai cih bang hi in, Switzerland cihte khawng in pen a si tawm lo, a si za a sim bang lei ding cih khawng pen thuthang news tuamtuam a om cih bang hi in, cihnopna tutung in hih bang dan F-35 pen Iran te in kapkhia zo takpi ahih leh cikmah hun a a kikapkhia zo ngei lo ding, nauhsong ni pinya tawh kibawl hi ci-a pen American te in a tangko khiat hi in, hih tawh kisai pen nakpi takin a maizum huai mahmah ding le a thangpaih huai mahmah ding suak in, a diakin hih F-35 a lei gam tuamtuamte a dingin nakpi takin a heh huai mahmah, a maizum huai mahmah ding sengkhawm uh challenge lianpi khat hong suak cih theih hong suak hi. Tua hi in American te bangin hih F-35 te bawlkhiat theihna ding, thohkhiat theihna dinga bang pen a beisa hun khempeuh ah American dollar trillion 2 bang, billion 2000 bang bei a pen a na bawl zihziah, budget pen a na suah hi in, tutung hih bang dan thu le la hong pian hangin leitung gam tuamtuam i lungsim hong khoih kha mahmah, thu lamdang mahmah. A diakin hih kum 2000 zawh nungah American te i galvanleng a kikapkhia masa penpen ci leng pen a kikhial lo ding hong suak hi. Tua ciangin American te i hatna pilna, nidangin gam tuamtuamte a do a kap a simna munte ah gualzawhna a ngah mengmengna cihte en hi leng pen a diakin Iraq gam cihte khawng, Afghanistan cihte khawng pen American in amau guakin na do na kap na sim lo in NATO kipawlna min tawh na lut in England piantik cih khawng mah na zawn in tua banga a do khawm a kap khawm in, i cihnopna American te i ni pinya khempeuh zong pen kicing khin lo. American te i neih loh khat pen hih England te piantik te in na nei. Amau theih loh khat pen hih American te in na thei cih bangin khat le khat i theihna pen a gawmkhop cianga leitungah migilo tuamtuam, gamlian gamthat tuamtuam te in a do zo lo le a zo zo lo cih bangin, ahi zongin tutung in hih bang dan gal kido gal kikapna munah NATO kipawlna pen hong pha loh ciangin nakpi takin American pen a tasam ci phial mai ding maw, a cimawh mahmah, upmawhna le lametna sangin kido kikapnate pen hong khauh pai zaw ding le hong sawtto zaw ding suak in, a diakin Donald Trump pen a heh loh ding pen nakpi takin thupi mahmah in, American kumpi khat pen nasia takin a heh suak in sinsona lianpi hong om hi leh in a beel pawlpih gam neu, gam lian, gam that tuamtuam teng mah in hong thuak ding suak in, amah pen a lungsim ngaihsutnate pen nidang bang nawn lo in ut banga kampau ding, ut bang teng semsuk ding cih bang dan a hong gamta ding ahih cianga, in cihnopna American kumpipa in tuhun tu laitakin a mai lungsim ngaihsut zia pen hih kido kikapna tawh kisai NATO kipawlna cihte hong kihel lohna hangin a lauhuai mahmah dinmun hong suak ahih manin in a ut bangbangin na hong sem thei hi cih zong pen nakpi takin a kidophuai le a lauhuai mahmah cih theih hong suak hi. Tua ciangin tu sung teng dotna lianpi khat ahi American te in hih Iran gam sunga om Iran te uranium tawh kisai pen a ngetna hangin Iran te in pia lo hi cih tawh kisai American te in galkapte lutsak dingin Iran te uranium cihte pen va la ding, va sut ding, a la ngam takpi mah diam cih tua dotna khuaisin khat en suk hi lehang pen, a tamzaw pen mipilte genna le upmawhna bel American galkapte Iran gam sungah lut ding hi. Khatna ah a tuikulh namgim tui koihna pen, tua pen teng ding, a nihna uranium pen va la ding hi ci-a bel mipilte upmawhna hi in, khatna ah Iran cih lemlem pen genzel sa mah bangin video masate ah Middle East kuama dingin gam lian gam that mahmah khat hi in, Iran gam i golzia in ah ei telpak dingin ah American te in ah dona a neih ngei khat ahi Iraq gam cianga in ah gol in ah, a mipi zong pen Iraq te sangin ah tamzaw tham cih bang te ciangin ah, hih Iraq gam le Turkey gam tawh a kizopna lam a diakin ah American te galphual omna lam mun teng pen leilam panin operation a bawl ding hi le pen mual lianpipi, oltak baihtak a lut theihna ding lampi pen a haksat mahmahna mun teng nai sawnsawn in ah, cihnopna ah American te a dingin ah sengkhawm uh challenge lianpi mahmah khat hi cih pen kimukhia thei cih bang hong suak. Tua ciangin ah American te in ah hih bang danin ah mi gam sunga om nuclear thautang tawh kisai, uranium tawh kisai pen a lakna, a suhna uh a om ngei hiam cih tangthu en hi leng pen hih bang dana a sepna uh pen na om ngei takpi in ah 1991 kum kim pawla leitung bup ah a that mahmah khat a kiciamteh, Soviet Russia kici Soviet pi thawng suh pen hong kitam in ah tua laitaka pen Soviet pi thawng suh gam sungah om pen gam 20 dektak hi in ah gam 19 khawng hi in ah tua hong kitap tak cianga pen amau tua gam tuamtuamte sungah pen nuclear thautang pen na hau mahmah cih bang gentehna banga Ukraine gam cih khawngah pen nuclear thautang khawng pen koih zihziah cih khawng. Tua ciangin ah thupi penpen le a lunglut huai mahmah khat in ahih leh hih Soviet Russia khempeuh hong kitap khit cianga pen Kazakhstan a kicihna mun Muslim gam, gam zawng mahmah, gam neu mahmah, hih Soviet Russia gam a kitap zawh gam neu khat a a din zawh kum 3 a phak khit ciangin ah hih Kazakhstan a kicihna gam neu muna nuclear bawl theihna ding uranium pen za ah 90% a ong sitset, a ready sitset khin pen kimu hi. Kilogram 25 pen kimu le kithei khia hi cih tawh kisai pen taden ong gingkhia le ong kitangko khia in a masa bel hih Kazakhstan te pen nakpi takin amau pen zawng mahmah in ah a gam sungah bangmah piang lo cih bang hi in ah amau pen hih a uranium te uh pen leitung gam tuamtuamte pen zuak sim ding a diakin ah gam gilo, mi gilo gup tuamtuamte khut tungah zuak sim ding cih bang dana amau pen a ngaihsut le a nei hi in ah, a langkhat ah mi gilo tuamtuamte in ah a neih pen zaza na thei hi leh va pai ding in ah va sut ziau thei, ahih kei leh va suksiat sak ziau thei cih khawng in ah nakpi takin a lauhuai dinmun a om mahmah laitak a American te in ah na thei kha citciat in ah hih tawh kisai pen va lut in nasia taka operation bawl in ah hih Kazakhstan gam pana American gam ah puakkhiat theihna dinga pen kha khat le lang sitset bang pen hun la a pen operation bawl a a va lakhia cih bangin ah Russia te khawng zong bel ko bel ko te in ah Russia te in ah bel hih bang dan pen hih Kazakhstan gam sung cihte pen om lo ding hi ci a bel na gen in ah a masa a cinopna Soviet Russia cih pen gam 20 dektak ahih ciangin a gam uh zong gol lo mahmah in a bawl dinga zong amau pen um lo. Tua cianga Soviet Russia te thahat lai bangin le pen amau gam 19 sung ahih banah hih bang dana Russia te in ah hih Kazakhstan gam sunga uranium a omna a tawh kisai amau bang hangin ah thei lo hiam ci-in ah a kikan ciangin ah amau hih Soviet Russia pi thawng suh ci-in ah a din laitakin ah a control na uh gam pen gam 20 kim bang a gam pen na gol lo mahmah le na zai lo mahmah, na lian lo mahmah ahih ciangin ah tua gam tuamtuamte sung panin ah zong pen kipawlna tuamtuam gentehna bangin ah palikte min ahih kei leh galkapte min ahih kei leh thukan sipaite min cih khawng tawh uranium pen a munmun a mualmual ah pen kibawl kawikawi cih bang dan ahih manin ah tua hangin ah hih Russia te in ah hih Kazakhstan gam sunga uranium, nuclear thau bawl theihna ding namte pen a om lam pen a na thei lo hi ci-in a genkhiatna kinei in ah American te in ah hong lakkhiat taktak ding ci-a bel Russia te tawh kipawl khawm a bel a na sem khawm in ah Russia te in ah a deih teng la, American te in ah a deih teng la cih bang a langkhat ah Kazakhstan te in ah bel a hih zah a a lauhuai a dahhuai uranium bel ka gam sung limlim uh a deih kei ung, a deih tu in ah lakhia un ci-a bel genkhiatna nei cih bang hi in ah hih thupiang hangin ah American te in ah zong leitungah a om ngei nai lo leh a kisem pakpak lo uranium pen mi gam khat panin ah a lakhia cih theih hong suak in ah, tutung zong pen American te in ah Iran gam panin ah hong lakkhia ta le bel a nih veina ding cih bang dan hong suak hi. Tua ciangin ah a thumna le a tawpna lam a dingin ah, American in ah hih Iran gam dona kapna man khin le Cuba gam zong pen dona kapna nei thei kha ding hi cih tawh kisai pen dotna question lianpi khat hi in ah, in Cuba le American gam i kizopna tawh kisai bel, a thei zong om ding, a thei nai lo zong om ni in ah, thu tuamtuam theihna khat in ah, kei theih tanna ciang, a vekpi in ah a kician pen ahih kei zongin a tomkim pen dingin a genna khat hong nei suk ning in ah, a masa in ah hih Cuba gam pen Latin America gam, America taih sungah om in ah, tu laitak a Cuba gam a uk, Cuba kumpi a semte pen American tawh thu le la kituak thei ngiat lo, kiho thei ngiat lo, ei telpak dingin ah tu laitak a Iran gam cihte, Venezuela kumpi cihte bangin ah, American a gensia a langpang, American a galbawl kumpite hi cih pen a masa in a gen suk masa nuam hang. A masa in ah Cuba gam thu le American a kizopna tawm khat en suk lai hi leng pen, a masa in ah, hih Cuba gam pen, suahtakna a ngah theihna dingin ah American te i hanciampihna le American te i panpihna tawh Cuba gam in ah Spain te i ukna sung panin ah, colony gam panin ah suahtakna hong ngah thei cih bang hi in ah, in Cuba gam in ah suahtakna a ngah theihna ding a pen kum 10 a sim bang Spain tawh kido kikapna pen nei den, nei den, ahi hang a zo ngei lo cih bang in ah, a tawpna ciang a kum 10 a sim bang hong sawt ciang a American in ah Cuba gam pan a pen dinpih in ah Spain te hong dokhia. Spain i cih pen Europe gam hi in ah, American cih le hih Cuba cih pen America taih sunga om cih bangin ah, cidamna American te in ah hih America taih a kici leitang a kizom khempeuh pen, leitung gam that tuamtuam, EU gam tuamtuam, colony gam tuamtuamte i, cucawna ding a nawngkaisak ding pen deih lo. American te in ah hih America taih khempeuh pen a control nop mana pen tua pek pana pen amau Navy war a na suai cih theih hong suak in ah, in tom gen to hi leng American te in ah tua Cuba gam pen suahtak theihna dingin ah hong dopih, a tawpna American te in ah hong zawhpih in ah, in Cuba gam in ah Spain te khut sung pana suahtakna hong ngah. Cuba gam in ah Spain te khut sung panin ah suahtakna hong ngah hangin ah American te galphual tuamtuamte, American galkap cihte pen Cuba gam sungah mun le mual la in ah a diakin ah tuitha lam tawh kisai tembaw khawlna cihte khawng sakhan lianpipite pen American te in ah koih zihziah, tua khempeuh zong pen lakhia nuam nawn lo. Cuba gam sungah pen nasia taka pen koih zihziah, tua cianga tua hun lai suahtakna a ngah cil a Cuba kumpite khong zong tua pen American te in ah thukimna hoih taka na bawl siset, Cuba gam i thukhun ding tawh kisai ta le a gam sung paizia ding cih tawh kisai upadi lai khempeuh zong pen American te in ah hoih taka pen na at siset sak cih bangin ah tua teng tawh hun hong pai toto, hun hong pai toto in ah, 1901 kum kim pawl cianga pen, hih upadi cihte khong pen hong kip mahmah. Tua teng le 1958 kum galpi nihna hong ben khit cianga pen, hih American te i ukna cihte khong a deih lo tawlanzi ci ni in ah thautawi gup khat om in ah tuate in ah hih American tawh a kipawlkhawm Cuba gam a uk kumpite pen hong hemkhia cih bang hong suak. Tua a kipan pen American te in ah hih Cuba gam pen nasia taka pen dan piakna sanction tuamtuam hong neikhia. Tua teng le leitung gam tuamtuam panin ah Cuba gam mipite tawlanzi a sem nuam a diakin ah American tawh kipawlkhawm nuam a na a semte American te in ah sum le pai thauvui thautang pen support panpih in ah hih ukna aana a buluh, Cuba gam kumpite pen dosak kapsak hi mah le, hun sawt sim hong kido khit cianga pen hih American te support thauvui thautang tawh, a dote in ah in gualna lianpi hong ngah in ah hih hun laitak pen John F Kennedy hun hi in ah 1961 kum cianga, hih American te support khempeuh in ah guallelhna hong ngah in ah a vekpi a hong kiman American te zong pen nakpi taka pen maizum mahmah cih thei hong suak. Tua bang teng tawh hun hong pai toto, hun hong pai toto in ah 1991 kum kim dong pen nasia taka hih Cuba gam tungah dan piakna gawt piakna hong neikhia. cih bangin ah i cihnopna ah in American te in ah 1958 kum kim pan a kipan amau i ukna aana power khempeuh a tanlawh suak in ah a hamphatna ding uh tampi tak zong a tanlawh. Amau nidang a hih Cuba gam suahtak nading a huh a panpih lai uh a bel lametna tampi tawh Cuba gam a support le a panpih cih theih hi in ah, in hih bang dan a Cuba gam in ah a diakin ah American a langpan a langpawlna hangin ah American te in ah a sawt lo in ah hih Iran cihte, Venezuela cihte, aana sian gamte pen khat khit khat in ah hong do thei kha ding hi cih tawh kisai pen a thak in ah a tomkim thei pen dingin a kigen suksuak hangin ah in tuni i video bawlna tawh kisai in ah hih zah tawh a khawl bawl hi ni in ah, mailam ah news tuamtuam, thuthang tuamtuamte tawh kimu to zel ni. Video a tawp dong nuaisak lungdam.